Pembelajaran kali ini memakai kapo di fret 2. Pola petikan yang dipakai di lagu ini ada dua tipe. Tipe yang pertama, kita coba di chord D. Mainkan setiap chord dengan pola bass, senar 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Untuk bassnya tergantung chord yang diikuti. Kalau D berarti bassnya di 4. Untuk tipe yang kedua, mainkan setiap chord dengan pola bass, senar 3, 1, 2, 3. Chord yang digunakan di lagu ini D, A, G. Teman-teman boleh pakai G yang seperti ini atau G yang seperti ini. A, A, G, A, G, A, D, D. Mainkan dua kali putaran. Kemudian D, A, B minor, G, A, D, A, B minor, G, A, D, D. Untuk lebih jelasnya, kita coba saja langsung ke lagunya. Nanti ini ada suara melodi gitar sebagai pengganti nada vokal. Jadi saya tidak pakai nyanyi.